Действительно, Микаилица машен чохь прям зинаш дина хилла-кх цо шуна, запись ю-кх эццахь. Да, ас хьоьга боху, вайна ма хаьа Минкаил мила ву, Малик, нахана ца хаьа, вайна ма хаьа, уьш тешар хӀун ду юккъахь дерг. Без звука, без звука, без звука, без звука. Без звука. А может, это она, да. Я, машина, я, батьку, это легкий, ты всё равно что где-то. А? Со оргаз хуьлуш, со буьйса оргаз хуьлуш, кадра дуьйса ма дац. Аса боху, аса аьлла, аш уллу дика ца валуш, я байпал аьлла тӀе. Ой, хьай, хьай даьша вовшахкхетта боху. Хьай даьша вовшахкхетта боху. Дика дац тӀаккха? Ца хаьа суна, короче, и коьртан дика яц, и ма хаьа суна. И коьртан дика яц. И бакъал суна хьайтар жинаш хьийзош ю. Ца дуьйцуш со и хӀумаш лелор дацара. Лело и буьйху, терме буьйху яц. Хе, аса бо, и стопудово жинаш лелош ю. Цуьра жинаш ду уьш лелош, и нахера энерги хьаоьцуш долу жинаш дуй. Нахана и тӀехоьхкуш.